volunteer bwskango tongnai. Joto volunteer tupi thubai di. Volunteer ni bada tupi ta thubi. Volunteer ni bada tupi ta thubai di. Jara volunteer bo tupi thubnai. Jebebe chalok tongmani, mo jodi no tak bo jodi no borok sudrok ya hangkai, chwng jodi sothik uttor maya hangkai, next chini movement, Raj Bhavan Abhijan. Chwng next movement chwng jodi no koyek din bising jodi no kono mone jodi no uttor maya hangkai, chwng Raj Bhavan Abhijan khainai. Koita agenda rok tong tini omo? Chini tini agenda tongo, chini noita agenda. Agenda ni bisingo tongo, main tongo chini Kherengbar hospital o 30 koti rang rimani, 28 koti santini 30 koti rang rikha. Mo mungkha corruption wngkha. Tei ADC bhavan tangnani bagwi 10 crore rikha. O 10 crore bo chai khibkha. Mo ni bo agenda. Tei nurse wngkha niyok khai tini o jaga durniti wngkha. Khumpui Academy o master niyok khaimani oro bo wngkha satro ni borti khai tini oro bo corruption wngkha, bibhinno durniti. Tei kaisa kaisa EM rok 13 lakh khaiwi bokni wngkha je bokni je police rokno prosason mane police direct tanna hwnwi tangwi borok je tangmani mo nijini nok tangmani pillar system khai concrete system khai borok je tangmani mo corruption khaikha. Aboni bagwino chwng jobab naio, jobab sano. Mo jodi jobab maya hwnkhe agami dino chwng brihottor andolon khainai. Next chini brihottor andolon governor chwng, governor no chwng deputation rwnai. Tini je deputation, norok je zonal o rwnai, omo sabono iyo khai rwnai? Chwng governor no, chwng ZDO ni through te governor no rohornai memorandum. Chwng next, chini next chini movement, chwng governor movement khainai. Koi hajar borok bo? Soita mane Bidhan Sabha twi chwng. Sara Khowai district, chwng soita Bidhan Sabha twi, chwng no jaga minimum 7000 borok. O memorandum submit khaima jaga o, nwng simi da tong, okra tongna na taibo? Na, na, chini tongo, Kalyanpur Bidhan Sabha ni bidhayok tongo Pinaki Das Chaudhary, Teliamura ni bidhayika tongo Kalani Rai, ang state president tongo, tei chini pura chini karjokorta rok, pura district ni karjokorta pura tongnai chwng.